sa re ga ma pa de, ei jemon G major do. Te ibe otte directly iyot no dim, video bej lamba oi jabo. Te otte ibe alada guri tumi comment goccho, tomar comment-or karone otte mui lesson no dim de, bana otte lead-to ai de. Te ganno do tumi je hobor pela, Toran Mor hub jonopriyo ekko gan. Ei gannor otte main home chord-to obode G major. Tumi do hobor po je G major bo duri jano, jigun otte sobse beginner. Mui duri sina hoide hoito mui professional guitarist noi, eto bor guitarist noi. Jate mui bajang ebong ki jai degong, siyen otte share gurim midi ai tomare de. Te mo doge doge tumi bajei pariba siyen. Te prothom otte G major, ibe otte home chord, tar por otte use oyede A minor, tar por otte use oyede hi D major. Ei moj otte tinno chord. Te maje moddhe tumi C major, jigun otte beginner ago, tumi tinno chord-oi bajele pariba. De, tumi arekbar so, G major bo mui hekkeri docchong, ar otte A minor, tar por otte D major. Just simple de chord-tun. Te ikkunu otte mui tomare rhythm-o, mane strumming pattern jibe age sibe degei dongor. Sibe otte hub sohoj rhythm-o. Mui sibe indi dagendiyo di dongor, ebong ki mui ekka ekka baje bajeyo mane degangor tomare. Ibe otte main ei obode down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Te sibe otte speed-e bajibo de. Ei, ei babode guri. Mane down, down, up, up, down, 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 up, up, down. G major, A minor, D major, G major, torar mon dega oi dole, marecche onsano. E thik edekke ole otte mane ganno suli jabo de. Te otte jiune jiune hoito mui je babodor guri bajangor, jiun otte ekke nuo nuo guitar mane bajadon, jiun otte beginner agon, mui tarare otte request gurim hi, tumi aro alada guri aro more lesson otte tumi mane comment goccho, mui mane tomatte tutorial anibar chesta gurim. Ikkunu otte se pore line-o. Hakkon pore hattuli mado. Se line-o. Hakkon pore hattuli mado, dega olo dijono. Buji dilung sei pani tole, jagani elo amar. Ei, idurot. Ei line-ot tumi otte mui je babodor guri gei gei jangor, tumi otte sini skip no gurinei ekka tani taniyo sei pariba de. Tumi otte mui speed-e baje jangor do, tumi tani tani seyo, hoito no bujiba. Jigun beginner agon, hintu jigun ekka paron, ekka fast, mane ekkena je paron loi, duri duri paron, gan gei paron, sigun easily paribakkoi de. Kuno otte hi, hatte goda paniyan. Hatte goda paniyan, bajene jeye sei sukkani. Standard otte tune gocche age, sitte otte mor high nigila pore. Ibe otte tumi mas D sharp-ot ragiba, jigun otte beginner ago D sharp. Ittun ekka ugure gurinei de, sokke easily tani pariba. Hatte goda paniyane, bajene jeye sei sukkani. Hajar sugi elomani, bajene jeye sei sukkani. Hajar sugi elomani, bajene jeye sei sukkani. Mui ole speed guri jangor side, arekbar hongor, tumi otte mane aste aste tani tani seyo, skip no guriba de aide. Te se pore line-o je sekkeri jabo de. Gelak hiye thega ole hiye gelak nijor. Te ikkunu otte tomare ei ganno dilung lesson ecchi, tar por aro tomar comment pele te mui aro gan anibi aide. Te tumi otte mas jigune jigune mo iye bo sor ekkena. subscribe guri thoyo, jate mui video sarong sate sate ebong ki notification jo bekkani on guri do, all button. Mui video sarar sate sate jehetu mo video un tomar notification ot udi thandi para de. Jigun otte beginner ai. Te ei durot mor tomare ar hissu hobar nei, age mor YouTube channel jibe elo sibe biji dong. Ikkunu otte notun guri ikko create gocchong, ibe otte tomattun support dinan odhikaran otte tomar. Te aja gorong tumi mo loge theba, te mui iddur bej hoda no honi otte, iyot video bo thum guri dilung.